بسم الله الرحمن الرحيم أسعد الله أوقاتكم بكل خير. La vidéo تاع اليوم على l'isomérie. Donc l'isomérie est divisée en deux parties. Il y a l'isomérie de constitution et l'isomérie de configuration. L'isomérie de constitution نهضروا فيها على la structure plane, c'est-à-dire احنا في l'échelle x y. Mais l'isomérie de configuration نهضروا فيها على la stéréoisomérie, c'est-à-dire la forme تاع le composé تاعنا dans l'espace, c'est-à-dire selon l'échelle x, y, z. Donc غادي نزيدو une troisième dimension اللي هي z. Donc نبداو مع l'isomérie de constitution selon la chaîne. هنا واش نقصدو بها la première؟ نقصدو بها la ramification. Par exemple نرفد une chaîne, deux chaînes, وحده linéaire وحده ramifiée, c'est-à-dire هما sont identiques في la formule brute, في la formule développée, برك وحده linéaire ووحده ramifiée. Donc هادو les deux composés نسميوهم des isomères de chaîne. Deuxièmement عندنا l'isomérie de position de fonction. Par exemple كي نجيبو هادو les deux molécules, la première et la deuxième. Donc هذا c'est un acide pentanoïque puisque فيه la fonction carboxylique COOH. Donc الفرق بيناتهم هنايا هادو les deux molécules sont identiques. الفرق بيناتهم c'est que هنايا هذا le premier COH راه عنده متلاصق مع هذا le carbone, وهنايا deuxième COH راه متلاصق مع هذا le carbone. هذا ما كان. Sinon la formule brute تاعهم elle est identique. برك الفرق الواحد هو la position تاع la fonction تاعنا. Même la fonction تاعهم elle est identique. في زوج ce sont des acides. Troisièmement, l'isomérie de nature de fonction. هنا كي نجيو comparer par exemple بين هادو les deux molécules, deuxième ou troisième, عندنا la fonction COOH, donc هذا نسميوها un acide, وعندنا la fonction ester. Donc هنا تبدلت لي la fonction malgré que c'est la même molécule, عندهم نفس la formule brute, mais la fonction elle diffère. Donc نسميوها isomérie de nature de fonction. كيما par exemple نفس الشيء, par exemple نرفد un aldose و un cétose. Par exemple نرفد deux composés, واحد فيهم فيه la fonction aldéhydique, واحد فيه la fonction carboxylique. Donc عندهم la même formule brute mais يختلفوا لي في la fonction. Donc نسميهم des isomères de nature de fonction. Quatrièmement عندنا l'insaturation. Donc l'insaturation نقصدو بهم les liaisons. Par exemple deux composés عندهم la même formule brute mais يختلفوا لي في l'insaturation. Par exemple le premier composé l'insaturation تكون في le carbone 2 ou le deuxième composé l'insaturation تكون في le carbone 3. Donc حنا اللي تهمنا هي l'isomérie de configuration اللي هي la stéréoisomérie. الفرق بيناتهم هادو زوج, l'isomérie de constitution و l'isomérie de configuration اللي هو le carbone chiral. في l'isomérie de constitution ما نهضروش كامل على le carbone chiral, mais في la stéréoisomérie نهضروا على le carbone chiral. Le carbone chiral اللي هو donc le carbone معروف عليه باللي يقدر يرتبط لي باربعه تاع لي radicaux, c'est-à-dire يكونوا les 4 radicaux يكونوا différents. هذا هو هذه هي لا لوا تاع لو كربون كيرال. باش نقدر نقول ان كربون كيرال لازم 4 تاع لي راديكو اللي يكون مرتبط معاهم يكونوا ديفيرون, وكان يتشابهوا غير زوج نسميوه ان كربون سيميتريك. كيما باغ اكزومبل نرفد ان كربون متلاصق مع الاكسجين, راه ماشي يلصقي معاه مع avec une double liaison. Donc même la double liaison داخله في le carbone symétrique. لازم obligatoirement le carbone يكون متلاصق مع 4 radicaux différents. Donc premièrement عندنا les énantiomères. Les énantiomères كيفاش نحددوا باللي un composé هذا هو l'énantiomère تاعو, نديرو miroir.
نجيبو un composé ونديرو l'image تاعه par rapport à un miroir. Donc la droite يولي à gauche و la gauche يولي à droite. كيما l'être humain كي يشوف روحه في الميروار bien sûr الفوق يقعد الفوق وتحت يقعد لتحت. الحاجة الوحيدة اللي تبدل هي la gauche يولي à droite و la droite يولي à gauche. C'est la même chose. Donc كي ندير le composé تاعي نديرو par rapport au miroir غادي يبدل لي la gauche يولي à droite و la droite يولي à gauche. Donc وهذا OH هذا لو dernier اللي قبل CH2OH غادي يولي لي à gauche. Donc غادي تتبدل لي la série. Donc كي نحب دونك هنا عندي série D. كي نحب ندير la série L تاع n'importe composé من la descendance تاعي soit aldose soit cétose ما عليا غير ندير l'image تاع هذاك لو composé par rapport au miroir. هنايا كاين بزاف لي ستوديون اللي يغلطوا. كاين اللي يحسب باغ اكزومبل هاد لو دي تريوس كي نجيب هاد لو او اش تاع لا سيري نجيبو منا سي بون هذا هو لو ال تريوس. فو لازم اوبليغاتوارمون كامل لي او اش يكونوا ليماج تاعهم بارابور الميروار. ستادير هادي يولي منا وهادي يولي منا سينو ما نقدرش نسميه ال تريوس. دوزيامون عندنا لي دياستيريو ايزومير. Les diastéréoisomères ماشي كيما les énantiomères. Donc les énantiomères انا علاش ندير هذه la notion pour avoir la série باش نبدل la série. Par exemple عندي la série L وخصني la série D, donc je vais utiliser la notion des énantiomères. Mais les diastéréoisomères appartiennent à la même série. Par exemple هنا في هذه la descendance كي نهضر على هادو les exos كامل il appartient à la série D. Donc نقدر نجبد لي diastéréoisomères. Mais نجيب un L allose و نكومباريه مع un D idose, je peux pas avoir les diastéréoisomères, c'est faux. Donc les diastéréoisomères لازم الشرط تاعنا يكون من la même série. والشرط الثاني اللي لازم يكون عندي هو يكون عندهم لو ميم كربون. بيان سور تا كي تجي تكومباري بين زوج صوالح لازم يكونوا ايدونتيك في لي كربون. بين دو كومبوزي لازم يكونوا ايدونتيك في لي كربون سينو ما تقدرش تكومباري. باغ اكزومبل سي جو فو كومباري افيك ان xylose بين xylose و ان gulose ما نقدرش باسكو هذا فيه 5 كربون وهذا فيه 6 كربون. مي دونك لازم لي diastéréoisomères نكومباري بين لي زيكزوز وحدهم les pentoses وحدهم ou les tétroses وحدهم. Par exemple, je veux comparer bien le glucose ou le mannose. Donc, كي نجي نكومباري بين هذا لو كربون الاول هادو زوج sont identiques. Le deuxième carbone هادو زوج ماشي كيف كيف. Le troisième carbone هادو زوج كيف كيف وهادو زوج كيف كيف هادو زوج كيف كيف هادو زوج كيف كيف. دونك الفرق الواحد وين راه في لو دوزيام كربون. هنا مره او اش كانت ا droite في الجلوكوز ومره او اش كانت ا gauche في المانوز. هذا هو الفرق الواحد بين الجلوكوز والمانوز. عندهم لا ميم فورمول بروت عندهم لا ميم فورمول ديفلوبي. الفرق الواحد بيناتهم سي لو سي 2. مرة او اش يكون ا gauche ومرة او اش يكون ا droite في لا بوزيسيون دون ليسباس. دونك واش نسميوهم دي زيبيمير اون سي 2. ما معناها épimère qui يختلفوا dans un seul carbone. Donc pour les diastéréoisomères qui يختلفوا في un carbone ou la plus, c'est-à-dire 1 ou la 2 ou la 3 ou la 4 ou une exception فيها هما les épimères qui يختلفوا في un seul carbone. Par exemple, si je veux comparer bien le galactose et le tallose, الفرق الواحد بيناتهم هنا هو لو C2. سما هنا واش نقدر نستنتج chaque deux composés يجيوني من la même molécule pentose يكونوا des épimères en C2. هنا هادو des épimères en C2 هادو des épimères en C2 هادو des épimères en C2 هادو des épimères en C2. دونك هذه الاستنتاج الاول رانا كملنا معاه.
دوك حد لهنا كومبارينا غير بين هادو زوج كل واحد زوج وحدهم دروك si je veux comparer بين le glucose ou le galactose et le galactose نبدا نكومباري donc le premier carbone kif kif le deuxième carbone kif kif le troisième carbone kif kif le quatrième carbone ماشي kif kif le cinquième carbone kif kif le sixième carbone kif kif donc هادو نسميوهم des épimères en C4 le glucose et l'épimère de galactose en C4 هكذا même كي نجي نراجعهم par exemple اني حابه نجبد la structure تاع le galactose بالخف donc je vais apprendre باللي le galactose c'est l'épimère de glucose en C4 donc نكتب غير le glucose parce que la structure تاعها نقولوا elle est la plus répandue وندير l'épimère تاعه en C4 نقلب le OH من الجهه الاخرى هذا ما كان كي نحبوا نكومباريو بين le allose et le talose هامدو le premier carbone ماشي كيف كيف le deuxième carbone ماشي كيف كيف le troisième carbone ماشي كيف كيف le quatrième carbone c'est la série bien sûr et le sixième carbone كيف كيف donc هنا راهم يختلفوا في 3 carbone donc واش نسميهم des diastéréoisomères puisque قلنا كي يختلفوا في 1 ولا plus نسميهم des diastéréoisomères mais الا كانوا يختلفوا في واحد نسميهم directement des épimères parce que قلنا بلي l'épimérie جايه داخله في les diastéréoisomères par exemple كي نجيو نكومباريو بين le triose des aldoses ou le triose des cétoses c'est-à-dire بين le déglycéraldéhyde ou le dihydroxyacétone ce sont des isomères de fonction donc بزوج بيهم عندهم 3 كربون الفرق بيناتهم هي لا فونكسيون كربونيل هذا عنده لا فونكسيون aldéhydique وهذا عنده لا فونكسيون cétonique donc نسميهم des isomères de fonction هنا ما نهضروش على le carbone chiral dernièrement les anomères l'anomérie pour les anomères هما les os ويديروا لنا cyclisation donc يبدلوا من لا فورم تاعهم يوليو لنا une forme cyclique نسميوهم دونك هنا كيفاش نسميو دو كومبوزي دي زانومير كيفاش نقدروا نقولوا عليهم بلي هادو لي دو كومبوزي سون دي زانومير الحاجه الاولى خصنا نمشيو لا سيري دونك لي زانومير appartiennent à la même série كيما لي diastéréoisomères هذه الملاحظه الاولى الملاحظه الثانيه لي زانومير يكونوا لا ميم le même composé par exemple كيما هنا glucopyranose c'est le même composé par exemple le glucose اللي شفناه في la descendance il va subir une cyclisation يمد لي deux composés يمد لي deux anomères donc هذه الملاحظه اللي les étudiants يغفلوا عليها donc واش يصرى كيمد لي هذوك لي deux composés يختلفوا في حاجه واحده برك هنا كي تصرى لي لا سيكليزاسيون مره او اش هنا تكون اون او ومره تكون اون با هنا نسميوها بيتا وهنا نسميوها الفا دونك هنا لازم نكتب دي هذا هو الشرط تاعي وهنا نكتب بيتا الفا هكذا ما تخلطوش كامل هكذا كي تفهموا بهذه الطريقه ما تخلطوش كامل يعطيكم بليزيور كومبوزي يقول لكم خرجوا باغ اكزومبل لي زانومير ولا خرجوا لي diastéréoisomères ولا هكذا ما تخلطوش دونك لازم يكون اوبليغاتوارمون لازم يكون دي glucopyranose باغ اكزومبل ما نقدرش نجيب ان بيتا دي glucopyranose افيك ان الفا ال glucopyranose ونسميهم دي زانومير فو d'ailleurs c'est le même composé par exemple le glucose qui تصرالو la cyclisation يمد لي deux composés donc c'est le même composé هو اللي يمد لي deux يمد لي الالفا والبيتا donc ما نقدرش نكومباري بين ال glucopyranose و دي glucopyranose ce sont des composés totalement différents شغل زوج هادو زوج تاع لي كومبوزي وحدهم كل وحده دير سيكليزاسيون تاعها وحدها
و attention تاني كي تجيو تكومباريو بين دو كومبوزي يكونوا دايرين لكم هكذا. دونك هنا لو بون اوزيديك راهو من التحت وهذا راهو من الفوق. دونك هذا لازم تقلبوه يولي شغل كيما هذا من الفوق باش تقدروا تكومباري. وكان باغ اكزومبل يمدوا لكم لو ال دي غلوكوبيرانوز مع لو الفا ال غلوكوبيرانوز مع لو بيتا دي غلوكوبيرانوز صدق هنا يبدلوا لكم يديروا لكم ال. هنا ما حناش في لا ميم سيري دوك ما نقدرش نسميهم دي زانومير دوك نسميهم دي زينونتيومير باسكو هادو لي كاسون ينجموا يطيحوا يخلطوا بهم لي زيتيديون. ايوا سما نسميهم دي زينونتيومير بويسك ما ينتميوش لا ميم سيري مي سي دونك هنايا غلوكوز يتبدلوا غير في لا سيري دونك سي ليماج تاع الاخر بارابور الميروار نسميهم دي زينونتيومير. كاين ميثود باش نحسب le nombre de carbone asymétrique. Donc on a dit que la fonction aldéhydique ou HCH2OH sont des carbones symétriques. Donc toujours نحيم الحساب. Donc واش نبدا ندير في les aldoses ندير C-2 le nombre de carbone تاع le composé total ونقسم منه هادو les deux extrémités. Pour calculer le nombre d'isomères ندير 2 à la puissance le nombre de carbone asymétrique. Donc on a ندير 2 à la puissance de C-2 اللي قلنا عليها القانون tous les 2 à la puissance de 4-2 tous les 2 à la puissance 2 est égal à 4. donc هنا 4 انا عندي 2 هنا عندي غير 2 donc 2 تاع la série D ou 2 تاع la série L. donc هنا تجيني 2 série D وما ننساوش 2 تاع série L يجيوني finalement 4 isomères.